Sawv daws txoj sia nyob ntev ntev ib yam nkaus tus niam dej hiav txwv na. Ua ntej no yog kuv yuav los hais ib zaj lus paj huam hu peb plig tas tso es tom qab ntawd no ces nej mam pom npawg Tooj os. Yog li kuv hu peb plig yom, tab sis mas kuv tsis hu li uas kuv yuav hu tiag tiag, kuv hu li hais lus paj huam xwb na. Nej zam txim kuv thiab. Ua hnub no ces nws tsuas zoo hnub, hmo no ces nws tsuas zoo hmo. Kuv yuav los thov hu nej plig, thov nej tis thiab cuab pob ntseg, cov poob dej thiab cov poob tsheb, poob qab zeb thiab poob qab cas, los yuav tsa kom tig sawv los, muaj qaib to thiab muaj qe nqees, kom sawv tsees rov los tsev os. Txawm cov laus rau 70 xyoo uas nkag ntoo nyob tsis muaj zog, dawm tawv ntog es poob plig lawm los, kuv hu txog kom cia li sawv, txhob mus lawm kab liag kab no. Yuav hu txog cov me nyuam yaus thiab cov laus, cov hluas cov hlob es thiab cov mob nrog rau cov nkeeg, kom sawv tsees nrog lub xyoo tshiab es txhob tu siab mus txhob tu sau. Cov nkauj nraug los kuv nqees hu, kom ntsuj plug los nrog ntsuj duab. Cov Hmoob ntsuab los kom sawv tsees es cov Hmoob lees los kom sawv hlo. Txawm tias yog dev npua ho tom los hu kom txhia leej txhia tus sawv los mus nyias vaj nyias loog, peb txhia xyoo kom tsis muaj mob, los mus nyob kom tsis muaj nkeeg. Cov laus neeg plaub hau dawb paug es kom hauv caug siab dua pob ntseg, kaus hlev le kom luaj niab txaug, cov hluas nraug kom hlub hluas nkauj, cov poj nraug los kom hlub yawg ntsuag, tej me nyuam los kom hlob zoo, nrog lub xyoo tshiab no mus lauj. Kom los tau qaib tau qe, kom cov ntses ho hlub cov ruam es vim yaj kuam pov li nkaus rau. Tawm tub qaug pem tom nram hav, ua rau tshav tuaj ces tshav kub los nag ntuj dev npua ho tshom, los hu kom yog hnov lawm ces sawv los ntes qaib mus tua nom es yuav mus com niam pog txiv yawg zaum ib pawg rau pem hauv plag, yuav hu tas tus hlob tus yau, hu txog rau txhua lub teb chaws es kom sawv daws cia li sawv tsees, sawv tsees rov hlo los tsev os. Sawv los yog yawg los ces ho cev tes los mus coj pog, kom los nrog tub nrog kiv es txiv los ces txiv ho coj niam nyob ib tiam mus tas ib sim, txhua txhia yim kom tawv qaib zoo, nplaig nkhaus nkoos taub hau dawb paug, txawm tu raug plig mus thawm thiab xyoo 2000 kom txhob mus nrog tej mab nplog ua ke lawm. Yuav los tau qaum qaib qaum qe, qhov rooj ces qhib qa lug tos, cia li los muaj nqaij muaj nog, yuav los nyob hauv nyuj nyeg, noj tas ces tag kis kaj ntug, nej yuav mus pov pob nram tiaj es hais kwv txhiaj los mas Hmoob. Hu lawm ces cia li sawv tsees rov hlo los tsev os. Hu lawm ces cia li sawv tsees rov hlo los tsev os. Los tsev, kuv tsoom niam txiv laj mej pej xeem, tsoom kwv tsoom tij tsoom nom tsoom tswv txhua txhua leej txhua tus, cov me tub me nyuam tib si, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, leej twg tsis tau hu plig los txhob tu siab, npawg Tooj twb tuaj hu plig lawm ces nej cov plig txawm poob rau qab zeb qab ca lawm los yeej los tsev tas, ntsuj duab ntsuj plig los puab duab puab cev, los tau txaj tau chaw tau niam tau txiv tau tub tau kiv tas lawm ces sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nrog rau lub xyoo tshiab no mus na. Ua tsaug ntau rau kuv cov nkauj cov muam cov niam cov txiv uas nej sawv daws tau pab dej siab rau kuv thiab na yom. Ua tsaug ntau ntau rau nej os, ho foom koob hmoov zoo zoo rau nej kom nej txhua txhua leej txhua tus ua lub neej noj qab nyob zoo sib sib hlub na mog. Ua tsaug ntau ntau tus txiv ntxawm, koj twb laus laus lawm koj txawm los pab nyiaj rau kuv thiab, thov kom koj rov qab hluas hluas txhob muaj mob txhob muaj nkeeg na. Zoo siab ntau. Txuas ntxiv qhov no tod tsis pub nkim lub sij hawm no yom, vim rau qhov hais tias lub sij hawm los kuj raws lub sij hawm xwb. Kuv yuav ua npawg Tooj rau nej saib na yom. Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau na. Tsis pub nkim lub sij hawm. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam npawg Tooj thiab xav muab ib tais mov los yog hais tias ib hwj dej los ib qho dej siab ib lub paj los rau npawg Tooj los kuj nqa los tau thiab na yom. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na. Ces txuas ntxiv no peb saib npawg Tooj na yom, tsam ib ntsis nej tsis nco qab pom nej tsis ua zoo os. Tam tseeb lawm, tau na, cas es nej yuav tseeb tas npaum no yom. Qi sab nraud nrad sab. Hnub no mas zoo siab tshaj plaws, npawg Tooj tau tuaj pom nej lawm tiag tiag li lawm. Ua tsaug ntau na, tsaug ntau, pom leej hlob dhau tus yau li os lawm, tsaug ntau na. Thov kom nej txhua leej txhua tus sib sib hlub es niam hlub txiv, txiv los hlub niam thiab na. Ua tsaug ntau ntau na, tsaug ntau. Nej ib txhia paub npawg Tooj lawm, tab ib txhia tsis tau paub npawg Tooj thiab. Ces npawg Tooj yuav hais ib zaj qhia npe rau nej na. Ua tsaug ntau ntau koj na. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau thiab na. Tsaug ntau. Ces kuv qhia kuv lub npe rau nej zoo yom. Ua tsaug ntau na. Cov paub npawg Tooj los kuj paub, cov tsis tau paub thiab no yom. Nej mloog na. Kuv lub npe hu ua npawg Tooj, nyob hauv tshooj movie Nuj Nplhaib uas nej saib pom thawj thawj daig, tus kawb tsaig zoo nraug txob tsawv, yeej zoo txawv tsis thooj li nej. Tus phab ej uas kawb kawb tsaig, hais lus nplaig mas tawm nplij nplij, los hwj hwj rau nej txhua leej. Npawg Tooj yeej tsis yog dog dig, koj nrog nrog zij thov nej txhob thuam, kuv tsis cuam thov nej txhob ntxub, vim thaum wb ntuj tsim teb raug, tus zoo nraug yog kuv xwb na, tus siab dav los yog kuv xwb nawb, tus siab dawb ho yog nej lawm, twg xav tawm los nrog kuv tham, kuv yeej kam ok txhua nrho, vim kuv no tsis ua siab dub, yog hom hlub tab sis tsis nco, leej twg ho txaus siab tuav tes los ok thaij duab kuj tau. Ho hais rau cov nyuam ab naib, nej tuaj saib nej puas nyiam kuv? Nej tuaj saib nej puas nyiam kuv? Yog nyiam kuv no thov npua teb. Yog nyiam kuv no qw nrov nrov. Yog li thov txhob maj dim zis, qeeb me ntsis peb ua dab tsi, nej thiaj li pom tseeb nawj mog. Ho hais txog cov pog yawg laus ib yam nkaus cov nyuam yaus thiab, thaum zoo siab mas kom luag nrov tshaj, tab ceev faj tsam kaus hniav hle, yuav tsum thau hnab ya los ntim, luag hais hem hniav thiaj tsis poob. Ho hais thoob rau cov hluas nkauj, nej tuaj xauj los txhob txaj muag, ho ib nyuag los peb tuav tes, hais ok peb tau sib pom, mas xav kom peb sib raug zoo, tsa ntiv xoo pub npawg Tooj thiab thiaj zoo siab ua dhia paj paws, kom sawv daws lom zem xauv npo, kom hnub no txhob txawj tsaws ntuj. Thov ib tug cov hluas nkauj Hmoob tawm los hoob phees rau peb mloog, kom poj ntxoog thiab cov niag om miv khiav lawm tiv txhob los ntawm no. Nej cov ko tas muaj tus heev tawm los seev hais lus paj huam, cov me nyuam ab naib ntawm nej leej twg ej ua tau kawb tsaig, muab ib daim movie rau kiag, yog ib pliag lawm ces tsis pub, npawg Tooj siab dub tab sis tsis phem. Nej cem cem los thov nej nco tias hnub no npawg Tooj tuaj txog, yeej tsis yog dag nej lawm tiag, yeej tsis yog dag nej lawm tiag. Thov npua teb hab. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau tus me nyuam tais, ua tsaug ntau na. Ntawd neb twb laus laus, neb haj tseem pab tau me me dej siab npawg Tooj thiab thov kom neb txhob muaj mob txhob muaj nkeeg na. Ntau tib ntawm koj tus tau dej siab rau kuv thiab thov kom koj nyob los laus 120 xyoo los tseem nyob kom tau 200 xyoo thiab os. Thiab kom hluas hluas zoo nraug thiab hluas nkauj nyiam thiab no yom. Tsaug na, tsaug ntau thiab, tsaug ntau thiab me kwv, tsaug ntau thiab na. Muab ob lub neeb rau npawg Tooj tiag lawm. Tsaug ntau na. Tus me muam pas tas mas txaij xav kawg, yog muab ob lub neeb lawm yom. Tsaug ntau na. Yog lawv ob lub neeb no mas yog ob lub loj kawg. Tsaug ntau na. Nej tsis kam nyiam kuv, nej cov txiv neej rov qab sib nyiam lawm nej tsis tau. Kuv los nrog npawg Tooj txeeb ob lub neeb ua ib lub kuv tus na. Nyob zoo na yom, tsoom niam tsoom txiv sawv daws yom, hnub no peb kuj tau ntsib uas peb tus phaj ej npawg Tooj thiab, tab sis hnub no hais tias caw tau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws coob coob no ces tuaj saib na yom, npawg Tooj tuaj deb deb tuaj ces kuv thiab npawg Tooj ua ib teg kom muaj kiag tus me nyuam Hmoob Nyab Laj no. Zoo siab yom, zoo siab uas hnub no npawg Tooj kuj tuaj ces tsis muaj dab tsi thiab, tab sis hais ib lub suab kwv txhiaj rau npawg Tooj na yom. Ua li cas, ua li cas. Yam. Sim neej has no es nim no tas peb tus me pham es tej nrov deeg ntus. Peb mloog kwv txhiaj lawm. Has daws es rau sab ntuj puag nraud xyoo no pom has lawv txoj hmoo zoo tiag es peb tus me pham es npawg Tooj tuaj has txog li ntua rau peb zes nyob peb zos leej tub ces tsis muaj has lawm dab tsi pub rau txiv rau pham es los ua ke zoo siab es thov foom has koom lawm hmoo zoo rau pham es rov mus vam mus tsev los thov kom has mus dawb cov nyob mus hu mov sim neej no es zoo sib cais has nyob lawm zoo nyob tes rau pham es li tuaj poob li nroog rau peb zes has lawm peb teb chaws tiag thov foom koom lawm hmoo zoo rau peb tus rau pham es has no es rov mus vam thiab mus tsev los thov kom mus ua lub neej ces no has qab lawm nyob zoo es seb xav yeem puag lwm xyoo puas tau sib ntsib tuaj has dua lawm ib zaug mog. Vim rau qhov tias lub sij hawm tsis txaus no ces hais tsaws tsaws xwb, zaj kwv txhiaj tsis xaus ces npawg Tooj mam li xaus na yom. Zoo siab tshaj plaws na, ua tsaug ntau tus kwv ntawm txawm los hais ib zaj kwv txhiaj. Zoo siab ntau. Tus kwv ntawd los hais ib zaj kwv txhiaj zoo tshaj rau kuv na. Nej cov muam cov ntxhais leej twg xav hais los hais thiab rau kuv thiab os. Puas muaj lub sij hawm yog tias ib pliag muaj sij hawm no ces kuv rov qab los hais, kuv mam li hais ib zaj kwv txhiaj nej mloog thiab. Ces tam sim no ces ib pliag no kuv mam rov qab los dua, nej txhob khiav de, txhob tsaug zog de. Thov nej qw ib sab nrov rau npawg Tooj sab. Ua tsaug ntau na. Ib pliag no kuv mam rov qab los ntsib nej dua na. Ua tsaug rau nej. Kuv nqa ob lub noob los coj mus ntsuab rau kuv ob lub noob ntag. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau, ntau na. Mam sib ntsib dua ib pliag nyob twj ywm na. Zoo siab yog yav thaum ntej peb pom Npawg Tooj hauv TV xwb, peb pom Npawg Tooj loov ntawm Nuj Nplhaib mas ib txhia quaj, ib txhia zoo siab, ib txhia luag. Tab sis hnub no peb pom Npawg Tooj tiag tiag ntawm peb lub qhov muag lawm. Thov nej tsum ib tug ees tuaj kuv nrog Npawg Tooj ua phooj ywg zoo os, nws nyob puag tim Thaib teb os. Zoo siab os. Thaum nej pom mas npawg Nuj Nplhaib mus caum tsov mas npawg Tooj ua a a a no mas twb pob tha luam ntog los qhov nyuj noj qhov nyuj na. Tsov caum yawg mas yawg dhia ntov dhia ntov os, hauv av ntsho los mus tom ub. Peb niam luag luag yawg os, hnub no peb pom kiag yawg ntawm peb lub qhov muag ob lub av lawm. Npawg Tooj noj qhov nyuj mas qab zib kawg, nej txhob mus noj na. Yog zoo siab kawg os, nej puas zoo siab os, hnub no pom Npawg Tooj lawm. Zoo siab ntau na. Zoo siab ntau. Peb tuaj ntawm no peb xav pom Npawg Tooj phab ej tus uas nto koob nto npe, peb pom hauv TV. Hnub no peb pom kiag ntawm peb lub qhov muag lawm, yog tiag tiag lawm. Kuv mam li mus hauv mas peb mam thaij duab tab ntws tab ntws tab ntws tab ntws. Ib, ob, peb, ib, ob, peb, tau lawm. Peb txav na, peb nyob txav hab peb cov lus no ces peb tsis muaj sij hawm ces peb nyob ntev ntev, peb nyob kiag nyob kiag peb rov qab xwb os. Peb nyob ntev ntev no ces yog ib qho tsis zoo nkauj na.